Ajit Debbarma. Devesh Debbarma, Kaisarni mungbai, mungwi swmai tangwi sao. Ano Tripura MTC Association bodolni je samungni bagwi barja bokha, obono ang khabaino tangnai tei bodolni kerong raida bai ang manjui samung. Chini treasurer, Devesh Debbarma. ICT তো অনেক আগে গেছে। ICT, ICT। আচ্ছা, ICT, ICT তে, রেডিওতে, টেলিভিশনে ওরা তো অনেক সময় আমাদেরকে হেল্প করে। হ্যাঁ, এটা আমি করবো কইছে, হ্যাঁ। এটা করবে তো না? Hah. Debbarma, Kaitorni mungwi swmai tangwi sao, ani bodol Tripura MPs Association je samungni bagwi barja bokha, abono ang khabaino tangnai tei bodolni kerong raida bai manjui samung tangnai, bodolni huijak kokrok nobo huino tongnai. Kaitor ano hamari rwthung. Chini Tiprasa Employees Association Central Executive Committee ni swmai tangmani panda. Chwng thanai 22 tarik September o 54 jon Central Executive Member twiwi kaisa Employee Association songchamani, boni tini swmai tangma panda. Tini swmai tangma panda o chwngno swmai tangnai rok wngkha chini Agartala High Court ni advocate borom gwnang Mongol Debbarma, tai chini TTAADC ni Law Secretary borom gwnang Keshav Debbarma, tai tini ni chini o swmai tangma panda o phai manjak phaikha Tipra Motha ni President borom gwnang BK Rangkhol, tai Tipra Motha ni leader tongo chini Sonacharan Debbarma, tai chini advocate Arup Debbarma song. Abono karibo chini kwbangma senior kormochari, borok pension thangkha ba swkango borok kormochari leadership o netritwo rikha, borok bo manjak phaikha, tai TSF, Tripura Student Federation ni borom gwnang president mwchang Bishu Debbarma, bobo manjakjak chini hambai. Tabuk chini Tripura hao joto employee group rok tongmani. O group rok tabuk jotono kwbangma romdi o jaga satta group, satta group rok borokni organization o swbaiwi kaisa kwtal organization swnamkha. Abo wngkha Tiprasa Employees Association eba TEA. Abo tabuk borok kwrwngsa wngwi swbai bai tini borokno bo swmai tangmani panda wngkha ta.